Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Putri Denandatami dari kelas 2A Keperawatan. Pada kesempatan kali ini, saya akan memaparkan materi tentang latihan batuk efektif, di mana nanti akan ada video pemaparannya kepada kalian. Baiklah, saya akan memaparkan materi latihan batuk efektif melalui media leaflet. Apakah itu batuk efektif? Batuk efektif merupakan suatu metode batuk dengan benar, di mana klien dapat menghemat energi sehingga tidak mudah lelah dan dapat mengeluarkan dahak secara maksimal. Apa tujuan batuk efektif? 1. Melatih otot-otot pernafasan agar dapat melakukan fungsi dengan baik. Yang kedua, mengeluarkan dahak atau sputum yang ada di saluran pernafasan. Yang ketiga, melatih klien agar terbiasa melakukan cara pernafasan dengan baik. Apa manfaat batuk efektif? 1. Untuk mengeluarkan sekret yang menyumbat jalan nafas. Yang kedua, untuk memperingan keluhan saat terjadi sesak nafas pada penderita jantung. Bagaimana cara melakukan batuk efektif? Cara melakukan batuk efektif yaitu 1. Anjurkan klien untuk minum air hangat agar mudah dalam pengeluaran sekresi. Yang kedua, tarik nafas dalam 4-5 kali. Yang ketiga, pada tarikan selanjutnya, nafas ditahan selama 1-2 detik. Yang keempat, angkat bahu dan dada dilonggarkan serta batukkan dengan kuat. 5. Lakukan 4 kali setiap batuk efektif. Frekuensi disesuaikan dengan kebutuhan. Peralatan yang digunakan untuk melakukan batuk efektif yaitu bantal, sputum port, air minum hangat, tisu, handuk, dan perlak atau alas. Cara mengurangi gejala batuk. Ambil setengah buah jeruk nipis diperas, kemudian campurkan dengan 1 sendok makan madu, aduk sampai rata, kemudian diminum. Yang kedua, 1 buah jeruk nipis dipanggang sebentar, kemudian diperas dan dicampur sedikit garam, kemudian diminum. Untuk mempraktekkan batuk efektif ini, saya akan memperlihatkan di praktek pasien nanti. Saya, perawat Putri, akan membantu ibu dalam melakukan batuk efektif. Apakah ibu bersedia? Selanjutnya, letakkan handuk pada dada klien. Misi ya Mbak, saya akan meletakkan handuk pada dada Mbak. Selanjutnya, letakkan pengalas di paha klien. Permisi ya Mbak, saya akan meletakkan pengalas pada paha Mbak. Selanjutnya, berikan klien untuk meminum air hangat terlebih dahulu. Permisi Mbak, sebelum melakukan batuk efektif, Mbak harus meminum air hangat terlebih dahulu. Selanjutnya, bisakah Mbak meletakkan tangan kanan Mbak di bagian dada atas? Mbak, ikuti instruksi saya ya. Tarik nafas, hembuskan dari mulut. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas lagi. 1, 2, 3, hembuskan. Bagaimana Mbak? Apakah Mbak sudah merasakan perutnya sudah mengembang? Selanjutnya, prosedur batuk efektif. Baiklah Mbak, Mbak bisa lihat saya dulu, kemudian Mbak praktekkan. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas lagi, hembuskan, lalu keluarkan. Bisa ya Mbak? Baiklah Mbak, Mbak bisa ikuti apa yang saya lakukan tadi. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas lagi, hembuskan. Tarik nafas. Kemudian spot sputum diberi label dan diantarkan ke laboratorium.
Lalu, beritahukan kepada klien bahwa prosedur waktu efektif sudah diselesaikan. Permisi Ibu, prosedur waktu efektif sudah diselesaikan. Bagaimana keadaan Ibu? Apakah sudah nyaman? Baiklah Ibu, saya permisi ambil handuknya ya. Baiklah Ibu, saya tinggal dulu ya. Apabila ada keluhan lain, Ibu bisa panggil saya di ruang. Terima kasih Ibu. Sekian dari materi latihan batuk efektif. Semoga bermanfaat bagi kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.